busio bunenjere manyo kugendera kubasira baswati mutendero babangina kurwa serikali ya county ya Kisii Mheshimiwa Doris Saburi nigo aikirie umuroberio bokwe webiombe manyikaine na Sweethearts Merry Go Round Initiatives asensemo ya Gianchore usase factory ya Gianchore gotoke ward ya Monyerere bunge ya Kitutu cha Chenote county ya Kisii asebona atabire umuroberio huneyo nero irachie kubakonya koenekia abangina nkwegenderia bare asenchira erengia na wego gokonya magendero ase chi county Eki omekene mogo sangria ni chiri winyi. Mo wata mwaka besa ni chiba ese. Aba ngina naba yase. By the nini noroche kuna CHP ba kolega singia ba wete binyoro ba hokonya bantu. Naba ngina naba bare ga ba yase ki omena Merry Go Round. Mbi saranse kene keno ya beautiful. Ya milioni 200. Nduta u milioni 8. Ege simoko lema. Aga basa jogota makulikera bana chintakani. Chisani taitawa itokwa primary. Chineti okona na chiwini che okogora abantu no komera no nyasa wachiko bage beseri yanga goswana mpaka tobole nyendiri abantu na to akairi chibese bune che abanga kuna bako kwa bajumbe bako yani ngakuna mimi mtoto tango ndoro kobeka no na macho kana tutai ukende kyonyweta mache enkore ya kora teki elebuya obo ko esibie no nyakwa rwarete okonyora kwa bweni kono musimache ndobwate parangia ndobwate chistima ndobwate bali bakwategeregese omorembe nkoro yeito imibuna abangina chizo chikitokore tiki oyo anje tomo noli kweli ono chira semore ochire ko basaba momo konye ochire ko bakonya ngakimoroche ora nonyene ko ko imoro mwana como ora vero ora mogo mwamwata chukuleta mwenye amabera yekera ile eto ngo chenji orode kumwatera mwanchomo rigaria